Пӗлӳ кунне канмалли кунсенче уявлатпӑр. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗсенче хаяр шӗвек сутма чарӗҫ. Эрех-сӑрана тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртекен урамсенче, лапамсенче тата ҫуртсенче илме май пулмӗ. Чару обществӑлла апатлану вырӑнӗсене пырса тивмӗ. Шупашкарти ӳнер салонӗнче Чӗмпӗрти сӑрӑҫсен ӗҫӗсемпе йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Кӳршӗсен картинисене ман ӗҫтешсем те кайса курчӗҫ. Чӑваш Ен Кокель пленэрӗпе палӑрса тӑрать пулсан, Чӗмпӗрте вара Пластов кӗркунни ҫӗршыври ӳнерҫӗсене пухать. Унта чӑвашсем те ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Пленэрта чуна тыткӑнлакан картинӑсем ҫуралнипе пӗрлех ырӑ шухӑшсем пуҫа килеҫҫӗ. Ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ унта пулса курнӑ ӳнерҫӗсем. Чӗмпӗрти Раҫҫей художникӗсен пӗрлӗхӗн хастарӗ Ирек Нуртдинов тата Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи Константин Долгашов ҫулталӑк ҫурӑ каялла икӗ хулара курав ылмашӑвӗ йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Каланӑ тунӑ. Чӗмпӗрти Пластов ячӗллӗ музейре Чӑваш Енри 65 ӑстан 100 ытла ӗҫӗпе курав йӗркеленӗ. Ун хыҫҫӑнах Шупашкарта та Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ӳнерҫӗсен пуххине вырнаҫтарчӗҫ. Кунта 45 ытла художник хутшӑннӑ Ульяновск облаҫӗнчен. Вӗсем 90 картина яхӑн сӑнарланӑ кунта. Ӳнерҫӗсене аталанма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май паракан курав Константин Иванов урамӗнчи ӳнерҫӗсен пӗрлӗхӗн ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ятсемпе, ҫӗнӗ картинӑсемпе паллашни уҫӑ сывлӑша кӑкӑр тулли сывласа илниех. Ҫапла хаклаҫҫӗ сӑрӑ тӗнчипе ҫыхӑннӑскерсем Чӗмпӗрсен куравне. Кӳршӗсем мӗнпе сывланине, чунран мӗн ҫуратнине курма килнӗ Викентий Лукиянов та ҫакнах палӑртать. Вӑл курав авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗчченех тӑсӑлнӑшӑн, унта вӗренекенсемпе студентсем те паллашма ӗлкӗрейнишӗн савӑнать. Пирӗн Чӑваш Республикине Ульяновски художникӗсем хӑйсем ӗҫӗсене тӑратнишӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Питӗ лайӑх картинӑсем ҫырнӑ кунта вӗсем. Хӑйсен манер кашни художник питӗ илемлӗ ҫырать. Викентий Лукианов авӑн уйӑхӗнче Чӗмпӗрте иртекен Пластов кӗркунни пленэра хутшӑнать. Апла пулсан каллех ҫӗнӗ картинӑсем, ырӑ пуҫарусем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Карпова, Борис Андреев.